and there you go, lo sapevo che c'ero la boss, che sto fatto bene ad aspettare fumare fa male la salute, my friend non c'errò F**k! Non è vero, non è vero. Aia Merda Cazzo Nooooo Dio santo Porca puttana Che cazzo è quella cosa? E batto queste bombe Cazzo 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 Porca puttana Cazzo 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 Posso capire la faccia di william considerando che ero una ranocchia forse non rospo forse era un rospo forse rompo Grazie